Wow, ada mobil banyak sekali teman-teman. Mobil mainan. Kita hitung berapa kira-kira teman-teman. Wow, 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 wow. Oke, kita hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, 7, ada 7 mobilnya teman-teman. Oke, kita angkut pasir dulu teman-teman, karena di sana ada pasir banyak sekali. Oke teman-teman, kita angkut pasir dulu. Ini mobilnya. Oke, isi pasir. Oke, duduk di situ. Wow teman-teman, ini ada alat berat ekskavator teman-teman. Kita pakai untuk alat bantu teman-teman supaya cepat. Wow, oke teman-teman, kita parkir dulu. Ini dia ekskavatornya teman-teman. Wow. Ya udah kita coba Oke teman-teman, hampir penuh mobilnya. Wow, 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 wow. Oke, maju, ayo maju sopir. Oke. Iya tuh. Oke, masuk lagi mobil yang satu. Ini dia, masuk lagi mobil yang mau angkut pasir. Oke teman-teman. Oke, isi lagi teman-teman. Wow, ini ekskavatornya teman-teman, kuat sekali. Bapak ya. Oke, sudah penuh teman-teman. Oke, maju sopir. Oke. Ini di situ deh. Iya. Oke, maju lagi mobil yang satu teman-teman. Iya. Oke, maju. Itu. Ayo. Oke teman-teman, isi lagi yang oke sampai penuh, ayo. Wow, banyak sekali pasirnya teman-teman. Ini dia. Wow, banyak sekali. Oke, sudah penuh. Maju sopir. Maju sopir. Mana lagi mobilnya? Ya ini mobil satu. Oke, tarik. Mana? Oh ini. Maju. Oh, ini mobilnya teman-teman. Ini mobil yang keempat teman-teman, besar sekali. Wow, kayaknya dia muat banyak sekali pasir ini teman-teman. Wow, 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 wow. Alat beratnya hampir tidak sampai teman-teman. Kita angkut. Satu. Oke teman-teman, kasih cepat teman-teman karena sudah mulai gelap. Oke Kian, bagaimana? Ini udah mobil satu. Oke, maju lagi. Lima. Sudah penuh, maju. Wow. Mobil ini ya tadi.
Iya. Oke. Eskavatornya kita parkir dulu teman-teman. Karena mobilnya sudah penuh semua. Penuh dengan muatannya. Oke, eskavator maju dulu. Ini buku satu lagi. Oke, mana mobilnya? Nih. Oke, isi dulu. Oke teman-teman, sudah penuh juga muatannya teman-teman. Oke, maju. Oke, sekarang mobilnya teman-teman menuju tempat pembongkaran muatan. Oke, jadi karena sudah malam teman-teman, jadi eskavatornya sama mobil yang sudah muat pasir pulang ya. Dibongkar muatan dulu. Dulu teman-teman. Oke. Dalam sekali teman-teman. Jatuh. Oke teman-teman, ini dia. Oke, bongkar. Bongkar lagi. Pelan-pelan ya. Ayo. Mana lagi? Itu juga teman-teman. Oke, kasih mundur ke sini. Bongkar lagi. Oke teman-teman. Mana lagi? Oke, bongkar lagi. Wow. Oke teman-teman. Sudah selesai. Kita pulang dulu. Ini masih ada nih. Nih. Mana lagi? Ini ada nih. Ini lagi.